Nobe on pälvinud palju positiivset pressi, võtab ostjatelt ette tellimusi ja lubab luua Eesti esimese rahvusvahelise automargi. Paraku on kolmerattalise elektriauto projekti tabanud järjest tagasilöögid, millest viimane on tüli aktsionäride vahel. Nobe partnerid tõstavad täna alarmi, sest nende meelest ei hõlju automargi isa Roman Muljar niisama pilvedes, vaid on paha tahtlik. Muljar see vastu lubab jätkuvalt kohe suurt läbimurret ja süüdistab kriitikuid hoopis katses enda elutöö kaaperdada. Nobesse on kerge armuda. Tal on kolm ratast, kus igal eraldi elektriajam. Tilga kuju, mis tagab hea aerodünaamika. Väike kaal, madal raskuskese ja suhteliselt suur võimsus, millega kaasneb hea läbivus. Ning retrodisain, mida vürtsitavad vaimustavad detailid, nagu võimalus parkida maja seinale. Lühidalt, Nobe pakub enneolematut uuenduslikust ja keskkonnasõbralikust mõistliku hinnaga, tänu millele ristiti projekti vedaja Roman Muljar juba Eesti Elon Muskiks. Nobe on selline auto, millega me tahame teha maailma rõõmsamaks, puhtamaks, vahvamaks ja lõbusamaks. The first thing I thought when Roman was speaking is, my goodness, he really is a visionary. I believe I was misled. Kuid nüüd tulevad avalikkuse ette endised Nobe firma juhid ja aktsionärid Ameerikas, kelle väitel rohemobiili tegelikult pole ja kui nii edasi läheb, ka ei tule, sest Muljar ei kasuta investorite raha sihipäraselt. I can personally put him into bankruptcy. I just got to go to a US court and say you got to pay my money if they don't do it, it goes bankrupt. Muljar ja talle ustavaks jäänud tiim möönavad mõningaid makse viivitusi, aga eeskätt on nende sõnul tegu suhtluskonfliktiga, kus härrased Ameerikas ei mõista idufirma eripärasid ning püüdsid võimu haarata. Ma arvan, see on väljapressimine kõige rohkem. See kõik ei pidanud nii minema. Uudised Eestis arendatakse ambitsioonikat kolmerattalist elektriautot jõudis esimest korda avalikusse läbi tuntud Ameerika autoportaali 2017. Loomulikult Eesti meedia korjas selle suure hurraaga ülesse. Eestis ei ole olnud aastakümneid oma autotööstust. Ja ilmselgelt on see midagi väga meie, midagi, mis viiks meid autoriikide sekka. 2018 teatati, et esimese auto, hinnaga umbes 30 000 eurot, tellis Tallinna-Helsingi tunneli vedaja miljonär Peter Westerbakka. Tema tuules teisedki. Paljud blogijad ja entusiastid üle maailma olid vaimustuses. Näiteks kevadel 2019 valis BBC eestlaste masina Genfi autonäituse 10 vahvama ideeauto hulka. Nobet kasutati Eesti mainekampaanias ja laulupeo tule teekonnal. Promo oli vägev ja Muljar jutt haarab, sest pea igal esinemisel kõlas mõni uus idee või lubadus. Meil on tõsiselt plaan maailmabrand teha ja me teeme selle. Paraleelselt otsis Nobe palavikuliselt kapitali. Palju juba raha koos on? Ma tean, et eesmärk oli 100 000 koguda ja umbes kuu aega on kampaania käinud. Jah, praegu on kõigest 10 000 koos, et abi on hädasti vaja. Nobe proovis ühisrahastusplatvorme, aga tulemus oli kasin. 2019 suvel ilmus esimene uudis, et firma on jännis arvete tasumisega. See kõik pandi siiski kasvuraskuste arvele, seda enam, et lubadused läksid üha vingemaks. Meil ikkagi järgmise aasta lõpus on tulemas Eesti oma autovabrik ja me toodame neid 2000 autot aastas. Ja ma arvan, lähima 3-4-5 aasta jooksul on meil 10 vabrikut üle kogu maailma ja toodame 20-30 000 autost aastas. See jutt oli nii optimistlik, see jutt oli nii selline nagu ülivõrretes kogu aeg, aga kui ma küsisin natukenegi tõsisema küsimuse, siis ta jäi hätta ja juhtis teema oskuslikult kõrvale. Oktoobris 2019 käis aga pauk. Nobe garaaž telliskivis süttis ja sisse põles kaks prototüüpi ning hulk dokumentatsiooni, mis pealegi polnud kindlustatud. Ja oli kindlustamata, jah. Sa ehitad su uut elektriautod liitiumakudega, et sa ei saa kellegi käest kindlustust. Ja sellepärast ei kindlustamata. Me olime niivõrd kinni oma ehitamises, et ma lihtsalt teadsin selle minu viga.
Ehkki Nobe avas piduliku kontserdiga Mustamäel uued ruumid ja näitas, kuidas šikis garaaž kontoris töö edeneb, möönab Muljar, et näpud olid põhjas. Müünud maha päranduseks saadud korteri, sõitis ta Ameerikasse investoreid otsima ja tutvus väliseestlase Matti Otsmaaga. Olen Matti Otsma, olen sündinud Los Angeleses, Californias. Otsmaa on kogu elu töötanud turunduses ja reklaamis, sealhulgas osales 80-ndatel Apple'i reklaamikampaania loomises. Aga selle kõrval ajas aastakümneid Eesti asja Californias ning pakkus nüüd Muljarile tema reisil ulualust. Saime toreda vastuvõttu osaliseks Matti Otsma poolt ja sealt tekiski plaan, et me loome Ameerikas ettevõtte, siis on Ameerika investoritel lihtne raha meie ettevõttesse paigutada. Otsma kutsus kampa sõbra ja finantsspetsialisti Toomas Kogeri. Minu nimi on Toomas Koger, olen Torontos, Kanadas. Matti and I are highly ethical people. We believe in environmental matters and we thought that this would be a good project. It's something that we could do. Something where you have to. 12. mail 2020 asutatigi firma Nobe Cars USA, mis registreeriti Delaware'is ja millega omakorda liideti seni Eestis Nobet arendanud ettevõtte Siinest OÜ. Uue firma juhatusse kuulusid Muljar, Otsmaa ja Koger. Kuigi Koger oli Nobe Cars finantsjuht ja Otsmaa kandis koguni tiitlit president, siis tegev juhtimine ning suurim aktsiaosalus jäi Muljarile, sest kõik leppisid tol hetkel, et tema on Nobe põhiautor ja kaane nägu. Roman Muljar owns 48% of the shares of the company, but he has 90% of the voting shares. So there are only three people who have voting shares. That's myself, Matti Otsma and Roman. So Matti and I each have 5% and Roman has 90%. See oli ka kogu aeg. Meie põhiidee või põhi alus kogu ettevõtmisele, et ikkagi asutajale peab jääma osalus, enamus osalust. Juulis palgati firma nõunikuks Anthony Luusi, kellel on paarikümne aasta pikkune kolmerattalise auto arendamise kogemus ja kes pidi tegelema sisuliselt kõigega, alates firma struktuurist ja rahastamisest kuni tehniliste üksikasjadeni. In terms of the engineering for the vehicle, it was far from ready. I mean, the vehicle that they were working on would have never been able to pass homologation. Lühidalt oli probleem, et osavad meistrimehed olid Tallinnas Muljari unistusele küll kuju andnud ja ägedaid videoid vändanud, aga sisuliselt puudusid joonised ning dokumentatsioon, mille alusel isegi hakata ette valmistama masstootmist, mille tulemus oleks ohutu ja muudele nõuetele vastav masin. Nobe värbas tuntud firma Monroe Engineering, mis pidi hakkama just sellega tegelema. Samal ajal koostati investeeringute kaasamise plaan, mis oli vaja muuhulgas esitada USA väärtpaberikomisjonile. Väliseesti finantsist Koger kirjutas sinna optimistlikult, et noore firma väärtus on koguni 70 miljonit dollarit. Aga kui ainus olemas olev Nobe näidis Tallinnast Detroiti jõudis, et sealsed insenerid tööle hakkaks, olid asjaosalised enda sõnul šokis. The vehicle did not operate. It did not come performance ready, which was a bit of a shock, if you will, because everybody anticipated that that vehicle would be operational, much like the red one that everyone has seen in the videos that's all over the internet. That must have been very alarming for you. Hugely alarming. But you know what? We could still get around this because Anthony knew how to build a car and how to do the engineering, how to fix it, had the contacts with the suppliers and stuff who would work with us to do this. Muljar ütleb, et Detroiti saadeti töötav masin, millel puudu vaid akud, mille saatmine lombi taha oli juriidilis-tehnilistel põhjustel liiga keeruline. Otsmaa ja Monroe pealik tegidki septembris ülistava video, mille eesmärk oli meelitada investoreid. We're standing in front of this wonderful, absolutely stunning car, the Nobe. Et kui nemad täna presenteerivad seda kui hirmsat šokki, et see oli mingi täiesti sõidukõlbmatu mulaaž või mingi feik, et ja. Siis see on vaadatud. Ja sellele saab väga hästi vastata või Eero Tamre ka, kui palju meil seal oli tehnikad koos. Isegi kui tehnilistest väljakutsetest oleks üle saadud, tekkisid sügisel arusaamatused rahaga. Most important thing to me was that you pay the taxes.
And so then I would send the money, said, okay, this amount of money, this dollar amount goes towards the taxes that we've calculated. And then I would find out that in the middle of December, that you have to spend more money because we haven't paid the taxes. No, meil olid mõningad arusaamatused 1000-2000 euro kasutamise juures, kus tema ütles, tee sellega seda, kui hetk oli vaja seda teha, siis mina tegin midagi muud, sellepärast ma ütlesin, et mina olen ikkagi, enam sina oled küll meil finantsdirektor, aga mina tean, mida meil siin vaja on osta. Et kui mul on vaja prototüüpimise jaoks osta, värvida või teha midagi selle jaoks, et meie prototüüpimine sedasi liigub, siis ma teen seda. Vaatamata sellele, Thomas Koger ütles, et see 2000 eurot, sellega sa pead tegema midagi muud. Näiteks makse maksma, jah. Ja, sest me teadsime, et kuna meil olid maksud maksmata, me teadsime, et me saame ajatada neid asju. Meil oli palju tähtsam liikuda edasi meie arenguga. Muljar vannub, et pole raha omastanud, aga möönab, et kasutas seda oma tahtsi. Kuigi USA's korjati laene ja investeeringuid, et arendada konkreetsed Nobe GT100 mudelit, realiseeris ta Tallinnas selle rahaga uusi ideid, nagu Nobe kastiauto. Järgmine tülipõhjus oli, et Anthony Lucy töötas pool aastat ilma lepinguta. So there were delays and excuses during the intern. I got a little concerned. And finally, we had a Zoom meeting between all of us, Tom, Mate, Roman and myself, on various matters concerning the engineering of the company. And during that meeting, I point blank asked him, I said, I need to have the signed contract by you sent to me so that we can get this moving forward. Otherwise, I'm going to be forced to stop. Oh, Anthony, my apologies. Here's what I'm going to do. So he prints it and he signs the page, holds it up for all of us to see. And he goes, there's proof that I've signed it. Now I'll get it to you. He was waving it in one meeting. Look, I signed it. Anthony didn't receive it. Never received it. Yeah, ma muutsin meelt. Ja, mul on õigus omada kahtlusi inimese suhtes, kes ja need minu kahtlused osutusid tõeks. Etteheiteid on mõlemal poolel rohkem kui siia mahub. Kui Otsmaja Koger nõudsid ametliku juhatuse koosolekut, et kuhkinud probleemid klaarida, siis Muljar väidab vastu, et kaotas hoopis Ameerika härrade vastu usalduse. Teie ütlete, et need härrased seal teisel pool Atlandi ookeani tegelikult rohkem või vähemal määral töötavad siis sünkroonis, et kaaperdada see ettevõtmine teie käest, Nobe teie käest ära või? Jah, nad seda juba ühe korra tegid. Nad esitasid ultimaatumi, et kas mina lahkun juhatuse esimehe kohalt, kuna mina ikkagi ei oska meie ettevõtted juhtida nii nagu vaja on või lahkuvad nemad. Ja selge see, et ma ei saanud niisuguste härrasmeestega enam koos teha. Roman stopped talking to Tom about middle of November, as well as with Anthony. It's like they didn't exist. The last correspondence I had with Roman was on Jouluõhtu, and it was on the 24th, and I wrote him my correspondence was, hey, Joule, and I've never heard from him again. Ärivisioon, et kuidas edasi, et see oligi see võib-olla see kõige suurem viga, mis tekitas selle lõhe. Muljar kutsus firma juhatusse uued inimesed, nende seas Andrus Viirgi, kes töötas pikalt Silicon Valley's EAS-i esindajana. Uue tiimi sõnul on tüli taga filosoofiate kokkupõrge. Ameerika herrad eelistasid vanakooli lahendusi, kus iga arenduse faas maksnuks miljoneid. Nobe on aga pigem idufirma, kus suunda kiirelt muudetakse. See esimene asi, mida ikkagi riskiinvestor või riskikapital, eks ole, vaatab ka kiirendit, et kes on su meeskonnas. Et tegelikult antakse ju ausalt öelda raha meeskonnale, mitte sellele tootele. Ja see toode võib ajas ausalt öelda muutuda. Vastased jällegi väidavad, et keegi ei tahtnud Nobet kaaperdada. Aga kui tahta teha autot, mida massidele müüa, ei saa seda arendada põlve otsas. Kui algul tundus neile, et Muljar on lihtsalt tuulepea, siis nüüd, kuulates üha uusi ja uusi ettekäändeid, näevad nad pahatahtlikku mustrit. He had two unsuccessful crowdfunding efforts. He had that factory fire. He built a new factory on that. He then shipped a car that didn't run. Literally, there was this repetitive type of behavior. Kui Pealtnägija süveneb Muljari äri mineviku, leidub palju sarnasusi.
Äriregister seostab Muljarit 11 juriidilise kehaga, millest 8 on kustutatud või sundlõpetatud, enamjaolt andmete esitamata jätmise või võlanõuete tõttu. Muljarile ja tema toonasele äripartnerile esitati nullindate alguses isegi kriminaalsüüdistus maksude maksmata jätmise eest. Kuna seadus vahepeal muutus, lõpetati kriminaalasi hiljem ära. 2017 läks aga pankrotti järgmine Muljariga seotud ettevõtte, OÜ Arteran, mis arendas Hiiumaal uudse konstruktsiooniga katamaraani. Pankrotti halduri aruanne nimetab ebaõnnestumise põhjusena ebapiisavat rahastamist, piisava eeltöö puudumist ning projekti juhi suutmatust juhtida innovaatilist ja suuremahulist projekti. Muljar püüdis veel paadiprojektile elu sisse puhuda ning turule tuua efektse jahtelamu ja seejärel traaner maja, aga edutult. Me saime selle katamaraani valmis ja kahjuks need investorid, kes sinna investeerisid, viimasel hetkel otsustasid, et nad rohkem ei investeeri sellesse ettevõttesse ja jätsid meid pankrotti. No ta need täna need ja inimesed, kes kahtlevad täna Nobes, ütlevad, et see on déjà vu. Ja, no, nüüd ma olen palju targem, näete. Ei annud ära käest. Eks ikka see, kellel, kes teeb sellel, mingil määral juhtub. Nobe on vahepeal taas kolinud ja võtab meid vastu kontor töökojast Tallinna ringtee ääres. Kui aasta tagasi hõigati välja Ameerika vallutamine, siis nüüd on taas suunda muudetud ja augustis ilmus netti uus video, kuidas Nobe sõlmis hulga partnerlusi inglise ettevõtetega, kes peaks aitama nad järgmisele tehnoloogilisele tasemele. It's a small team, but we have been able to attract attention of 5 companies in UK and their high-end professionals are helping us to get Nobe into production. Pettunud härrad Ameerikas vaatavad ja imestavad, kuidas asjad lähevad sama radapidi. Ainuüksi Muljari värskest intervjuust ühes veebikanalis tegid nad eraldi memo, kus toovad minut haaval 10 näiteid, mis on nende arust vale või liialdus. I don't know what he thinks in terms of, like, he says he's going to do this, he's going to do that, he's going to do an IPO and all this stuff. I don't see how that can happen. And here's the other thing. I can personally put him into bankruptcy. I just got to go to a US court and say, you got to pay my money. If they don't do it, it goes bankrupt. Otsmaja Koger on Nobe USA väike aktsionärid, aga ei usu, et kunagi mingit raha näevad. Ainuüksi nende ja Luusi nõuded on kokku ligi 400 000 dollarit ning firmal olevat võlgu Ameerikas veel. Muljar ja talle ustav tiim möönavad mõningaid makseviivitusi, aga seavad küsimärgi alla summade suuruse ja lubavad tasu hoopis aktsia optsioonide näol. Muljari sõnul on suur hulk teisi aktsionäre rahul ja usuvad Nobe helgesse tulevikku. Kui uskuda firma värskeid presentatsioone, on ostjad ette tellinud üle 40 auto, huvikirjad olemas veel üle 300 masina ostuks ja aasta lõpuks tahetakse valmis teha 25 Nobet. I truly believe I was used and fooled. I didn't want to be a part of this program. I was gullible to Roman's story. And I wanted to say this clearly in Estonian. Olge ettevaatlikud. Minu kokemus temaga ütleb, vaatake ette. Küsi õiget küsimusi. Õpnige minu kokemustes, et teie ei peaks Pealtnägijas hiljem sama lugu rääkima. Ei saa võtta tõsiselt inimesi, kes ühel päeval räägivad ühte ja teisel päeval täiesti teist. Et ma... No nemad ütlevad seda sama teie kohta kahjuks. Minu kohta? Mida olen mina öelnud ühel päeval ühte ja teisel päeval teist? Kas te võite mulle ühte fakti tuua või ühte minu ütlust, lindistust, kus ma olen öelnud midagi ühel päeval ühte ja teisel päeval teist? Aastate jooksul olete te ju lubanud ehitada, ma ei tea, tehaseid Indiasse, kus hakkab tuhandeid autosid tulema ja nii edasi. Ja mingid päris konkreetsed kuupäevasid. Kas ma olen öelnud, et ma ei näidi ehita ühel päeval? Kas ma olen tulnud tagasi selle ja ütlema, et ma ei ehita? Ma ehitan kindlasti. Jah, need saavad olema. Nobes saab olema maailma suur bränd. Nobe autosid toodetakse 50-100 ühed tükki aastas. Ta saab olema kuulsam bränd kui Mini. Ja väga paljud inimesed usuvad. Parim viis kahtlejate suu kinni panna on ehitada valmis auto. Loodame, et see jääb siiski väikeseks arusaamatuseks muidu suurejoonelisel teel. Seda enam, et tublisid elektriauto arendajad on Eestis ju tegelikult veel.